Hello guys, welcome back to another thusim. Tuni thusim ngai kit diu chu ahile, Chavang lai gotui ahung lhah teng akitin, Tangpa Mineo in asut thusim ahi. Hiche thusim jong hi lungset umtah thusim khat ahin, apat a pat achai kah sei lunglut tah in ngaichai dingin kahin tem kit uve. Thusim chu ana ngai pan tau hite. Kum thum chesa nung ahitan, Young Pillar College a class 11 sim dinga thinglhang langa kona ahung lhun. Boarding a jong umlou ahijeh in, ikham kham in in bahar a aum in, class ahung jao pat nikho hin angol abang jengin, thinglhang lang lekhasim toh mite lekhasim dan jong kikhesa le jengin, lekha jong kikimin anei jou pon, aloi le apai ho a jah thei ho chule college library a man thei ho chu hiti chun ahin sim tou peh in, lhakhat lhani ahung kai jou hin loi le pai jong ahin nei pan tan. Hiche ho lah a chun aman ana kivop theipi pen Gugun kiti khat ana um in ahi. Gugun hi hiche school a dinga chu abol thei kiti le mi jouse toh kihou thei khat ana hin, numei ho ahelou aumpon, pasal jouse toh jong kivop thei mi khat ahin, Thangboi le Gugun chu loi phapen ahung hidoh lhon tan. Lunggu a um thil ho jong akiseipeh to ji lhon tan ahi. Nikhat school kikhen hin guha ju in ahung ju in ahile, Gugun chu class kikhen vah jep ahi jeh u chun ana masa tan. Thangboi chu ana dalha tan ahi. Class nukhah pen kichai geijin gu jong chu apha deh naipon, hijeh chun assembly bol uvin mi jouse chu ama ama vaip ho umbrella kikhuh in, mi ni kikhuh kop loi, achanga kikhuh loi aumin, inlam cheh ana kijot tauvin ahi. Hiti chun Thangboi jong akihei phei le, akoma numei khat lungdong tah a ada lele chu amun, vaip ho neilou ahi ahetdoh in, Thangboi in anei ahi jeh chun chomkhat go phat jep phat le, kiche hen, ti toh nungah nu umchan chu aven hichun, ahetlou kah in mi jouse ana che gam tan, go chu la phat lam na mano hih beh jengin, amani bou aum lhon tah jeh chun, Thangboi in hiche nungah nu kom lang chu anai phei jin, "Hello sister, hung o, kikhuh khom hite, koi nanga ham?" tile, nungah nu jong chun, "Oh, thanks," tin hiche vaiphoh neocha noiya chun lam ahin jot khom lhon tan ahi. Hiti chun hoilang ho nahi ham tia adoh le, Bijang ho ahi dan aseipeh in, aumna lhon chu ana kibang kit dan ahi. Main road ahin phah lhon hin gari khat hattah in ahung lhai jel in, akom lhon a tui kivei chu ahin chot le, ahung jon lah in, Thangboi in nungah nu chu aman tom in, akhin phei in ama chu akido tan. Film kive abang jengin tin, nungah nu chu la apeng jah jengin, "Au o," atin a, iba kilo dem, akot ding pa lhop deh tan. Naosen jun che abang jeng tan. Chomkhat chu anui khom lhon in hichun, lampi panga chun auto anga lhon in, auto anga kah lhon chun akihou limlim lhon in ahile, amin lhon ahung kihetto lhon tan ahi. Hiti chun Thangboi le Boining kilom nasah lou ham. Boining hi Bijang a cheng anu le apa toh nomtah kiti le, neh le chah lhasam lou te ahiuvin, ama hi mi melhoi chule numei chang khat seh jong ahin ahi. Insung min doh tah a asin thei le, toh le tham a enlou a chanu chang khat ahin, pasal mit la tah ahin, akampau jeng jong ngainom nom aumin, lekha lang iti le them tah ahilou vangin exam kiti ho chu fail kiti hi ama koma aumpon. Thangboi hi thinglhang kho Singngat langa kona Bijang a lekha sim a in bahar a hung um ahin, insung genthei te ahiuvin, lekha lama chule umchan langa mi seiphat chang gollhang phatah khat jong ahi. Hiti chun ama jong chun, "Hei, khamo, khamo," ti lhon in auto hung dan ahitan. Auto chung chu Thangboi dingin nungah toh lungmona atouna masat pen ahi dan ahin, guhthim in ahung mechop jing tan. Alampi nopmo henlang sao lheh jongle Thangboi dingin vang aeroplane a tou toh kibang chat chu ahitai. Hetman lou kah in alhung lhon tan, go jong themkhat khat ajun alaijin, hijeh chun nom le da le vaipho noiya chun ahung ding khom kit lhon tan, Boining te in mai ahin pha lhon tan. Hichun Boining in kipa thu aseijin, jingjingkah le kilhon khom din akitem kit lhon tan, gate akhah tan. Hichun Thangboi jong alungthim a chun ipi kipana anei hitam. Atoka kot pum chun lampi a chun akichom liu tan, chomkhat jou hin akinunghei le inchung lang window a kona Boining in ahin vet chu amu kit in, akihetmosah in jah chu thim pumpum in in lama ache tan ahi. Nilhah khu ahung jing kon, tehse hon asei le, nichang choplut kon hin, chavang lai ahi toh lunghel lunghel um lheh inte. Window a kona Thangboi in nisa lhum kon avet chu alunghel lheh in, mihem jong nikhat le hitabanga hinkho hung lhum ding ahi tin, alunga chun gel lou ding tin cheng ana gel in, jan imut ding tia jalkhun chung ajot le, kui ki-imut mala chun akigel den in, school kaina muna Boining amu a avet nom dan ho le a-osu ho agel in alungthim a chun aging den den tan ahi. Ipi kilungkhampi diham, sap kangten love at first sight atiu khu gollhang Thangboi lungthim a ana lut kha tan ahitan. Alungmit in alang jingin, atahsa poh dan ho le amaisu a kampao dan ho chu achuti gel in, ahinkhoa alungset masat pen numeinu chu Boining ahung hitan ahi. Vaipho noiya aumchan lhon agel agel le, hetman louvin ana imu lhu tan. Jingkhu ahung vah in alarm in ahin thoukhang in, an le atui akisuhtui in lekha chomkhat asim in school a dingin ahung kigong tan. Ahung phei le Boining in gate a ana nga chu amun, ama nga ahi chu ahe in, "Neina nga lal tho em?" ati le, "Nahung kailou kigot kahisah hita chu me," tin ahin doibun in, amani jong school lang ahin jon khom lhon tan ahi. Nom ngei inte na, alungset pen toh lam jot khom chu koi chapa ham nomsa lou ding. Phalbi nilum kon le golngai koma toh akichim poi kiti chu ahi jengin, school lampi chu sao jep le nom cheh ding ahin. Itia school hung lhun lhon ham jong aheman pon. School aga lhun lhon chun Thangboi hi art stream ahi jeh chun classroom akijot tan. Boining jong science student hina room chu ajon tan. Room sung agalut le Thangboi chu aman akihet lou vang chun amaisu chu nidang sangin kipana khat aumin, Gugun in aga adai in, "Hei nangpa, tu jingkah ipi me nan kihon ham? Ole na imut khop val thim ham, namaisu chu a wonderful society val e," ati le Thangboi in ahin le dei kit in, "Nungah khat in eihin kiss ahi," ale tipeh kit tan ahi. Hiti chun class ahung che che in break ahung hitan, Thangboi jong aloipa don talouvin Boining chu ahol tan ahile, Gugun chu alungdong lheh in aguh in athim vet in ahile, ada lele in, "Hichepa vang hi adih tapoi," atin. "Koi hol nahi ham, ken jong kahet nom chu," ati le Thangboi in, "Madam nu kahol ahi," ati le, anung lhon a madam nu chu ana um kit tan, sei ding ahet lou phat in akijam mang jal lhon tan ahi. Jahcha puma alhaidoh le mun khat a mi khat aga phut khan, alu kisip pumin aga vet touvin ahile, vo henu koi amu hitam, alu kisip toh nui akop tan. Amun jousen adatmo lheh in koi ahi chu seilouva jong hetthei ahitai na. "Nang kahol jeh a kakijom so deh ahi," ati le Boining in adonbut bai in, "Nang bah kahol a kei jong mi lah a ngol kabah ahi chu me," atin. Akinuisat to lhon in, nehthei apoh lhon chu anekhom lhon in, Gugun chu la aning a jahcha thim in, kisih lih pai ding chu ana hitan ahi. Thangboi toh Boining hi alungthim lhon chapang cha ahi nalaijin, chule dongma kiti ana nei kha lhon pon, hitia lunggel kikhelna ahin nei lhon hi amani jong akidatmo lheh lhon in, hijongle phat kikhel dungjuia lungthim jong kikhel ji mong ahi jeh chun, amani lungthim a chun nungah gollhang hina a kilungsetna chu ahung kipan tan. Hinlah, kama phondoh ding vang koiman angapcha lhon pon, alungthim lhon a kilungset gel ahi lhon jeh chun, seilouva jong kilungset hinkho mang dan in ana um lhon tan. Boineng jong nidang phat danga loi le pai ana pol be lou le kipah kha be lou ahin, hinlah Thangboi toh kihet a panin kipana ahin neijin, anu le apan jong dongma nei dinga aginmo lhon ahin. Hinlah aphoh ngam lhon pon, ajeh chu chanu chang khat a atui dima adip lhon ahin. Akipana a chun akipapi jing lhon in ahi. Phat le ni ho hung chalchal in Christmas ahung lhung kigot tan, school jong holiday kilha ding ahitan. Lunghel la um lheh in, Thangboi le Boineng ding chun phalbi lai dapsah puma lhavah noiya noma lungset thimthu lalkhom ding vang chu ngalha la um lheh jeng tan. Jing nikho le Thangboi jong alenna Lhanghoi veng jona Singngat bus a tou ding ahitan, kikhen ding nilhah hin lunghel tah in aum lhon in. Tuni lhah hi Boineng um hen lang, kalungset dan ho hi lungna chim tah in kiseidoh tale, tia akigel laitah in kot ahung kikiuvin, agahon doh le kot khah abul a chun Boineng ana ding chu amun. Akinglap jengin hichun Boineng in akhut a achoi ngong o muffler chu a-opeh in, ana damsel tau na, hiche ngong o hin dap nasah phat le nati hin lumsah hen lang, phalbi hui in nahin jap ding, gilbang dap puma hinkho naman louna ding ahi, tin imadang seilouvin ama jong akile pai got tan ahi. Thangboi le Boineng hi seidoh theilou lungset nei ahi cheh lhonin, hijongle gol le pai a kilungset bangin mihem mitmun aum thei pon. Ajeh chu kamchenga seidoh lou hijongle lungsetna chun ana mapui jing lhonin kilungset chu ahi lhonin. Khat umlouna muna khat mong joulou, tui le nga bang kiti chu ana hi lhon tan. Alou theilou ahitah jeh chun Thangboi jong aponvai kigot in Singngat Lhanghoi veng ahin jon tan. In agalhun le nom asa lheh in anu le apa toh phat sot a nunga agakimuto chu kipana ana dimin, hinlah akipana keh khat chu aumna mun Bijang a ahin dalha ahitan tin. Christmas chu lunghel tah le Boineng ngai pumin amangin, New Year jong kum 10 kimang abahsah jengin, ana ana chun ahin mangchai hamham in, angahlel pen le amel mu ding bou lhangai a aumna Boineng kom jot ding chu angahlel lheh jengin, langkhat a Boineng in ipi hinkho amang tadem ti chu aban na ngai masangin comment a khu vang nana vet thei ahi. Ahile thusim na ban jom u hitin, school kipat phat ahung hitan, ahung kai pan kit tauvin. Angaina a class 11 ho hi kai bai jep ahiuvin, hiche chu Thangboi vangphatna khat ahi kit in. Jing nikho a che ding ahitan. Janin a imut amut thei tapon, khovah loi loi hen ati lheh jengin. Anu le apa in maicham asempeh in, alekha simna a hatah a hung pang din atilkhou lhonin, ajingin ahin soldoh tauvin ahi. Alenna Lhanghoi veng ngai lheh jongle alhangai joh a lunglai a tui banga vei jing Boineng joh ana lhangai joh dan ahitan. School kai ahung kipan tan, hinkho nop kiti chu ahung um kit tan. Hichun Thangboi in lunggel khat ahin nei tan. Boineng in eilungset ding kakinem lheh in, hinlah aseidoh louvin um leng, khonung le avaigei pa kahi kha ding ahi. Tu aphat ahi pen in sei tange, tin akigel lha tan. Gugun hin guhthim in Thangboi umchan chu aven ahile, nidang bang lou tah a kipana maiso khat anei ahi jeh chun, akholdoh kigo tan ahile, achaina in Boineng chunga Thangboi in lungsetna anei ahi chu kichen tah in ahin hedoh tan ahi. Hiche nikho a kipat chun Thangboi ahin dai pan tan. Hei bhai, kavet kavet le nang vang Boineng a ngol kigo nahi tai. Nidang toh sun le jan nabang tabouve. Nahung thao jep tai, tin ahin dai in, hinlah Thangboi chu jachatna ana dim in, ajeh chu aneo a pat a hitobanga nungah adei kha lou chule nungah thu sei kha lou ahin. Gugun in asei ban ajom kit in adai kit in. Ahi he bai, Boineng in dongma anei nahet lou ham? Adongma pa chu apa police officer hi bou chu, tin aton in ahile Thangboi in atah ahisah in, alungthim chu ana lheh jeng in. Hichun alunga ana puh jing seidoh dia ana got jing lungsetna sei ding ati chu mei kimut met abang tan ahi. Hiche nikho chun kikhelna khat ahin nei kit in, chun abana Boineng hinkho man chu aguh in aven ahile, Gugun in aseipa Lenpu naonu toh chun akiha pol lheh in, alungthim a chun ginmona khat anei tan, hijeh chun akikangse pan tan. School kikhan hin gate mai a Boineng in Thangboi ana ngah in, ahung potdoh hin, Thangboi, nahung cha jong neihetsah hih be, hibang nakingah lal a, hung o kilhon te, tia asei chun, akidonbutna chu Boineng in ahet them thei tapon. Boineng, nang vang police officer mounu nahi ding tahi lana, ochatna um uve, tin adalha mang jal tan ahi. Boineng in a nungko vangin Thangboi vang akihei tapon, hiche nikho a kon chun ani gel lhon in lungthim lamdang na anei lhon tan. Guhthim a lungset kipeto ahi lhon in, hinlah thulam leng in lungset thu seidoh dia kigongsa chu alam louva ana puimang tah jeh in, phothip thei louvin kilungset Thangboi le Boineng chunga lunggentheina ahung lhung tan. Lhakhat lhani langpi kihou louva aum lhon in, exam ho jong hithei himo in ahin chai tauvin, class 12 sim ding chu ahi tauvin, hinlah tuchan in amani kah a kamcheng khat jong kilha naipon, Thangboi in vang athujah chu atah ahi nai tia akoi vangin, Boineng in ipi jeh a Thangboi hinkho hubanga kikhel ham ti joh akholdoh akigo tan ahi. Aumchan chu Gugun in aven ahile, nikhat a athusei chu ahin geldoh tan, hijeh chun Thangboi koma agachen, Bhai, khatvei a kathusei chu atah ahipoi. Ichan geiya Boineng nalungset ham kavet kigot ahi bouve, nei ngaidam o bhai. Katot ham katile nangni kikah a thil phalou bol chu a kana hikhai. Nei ngaidam teitei jin tin aseijin hichun, Thangboi lungthim a chun kisihna khat aum tan chule, agolpa Gugun chunga jong chun alunghang thimin, Ken vang kangaidam e, hinlah guhthim a kalungset pen Boineng koma kathusei ding jouse amang abang tan, chule gol le pai a kakingailut to nalhon jong chop kit thei din katahsan poi, tin room a konin apot tan ahi. Hitichun break kah a chun Gugun in Boineng koma thu umdan hichu aseiyin ahile, lungnom mo tah a ana um jing Boineng in kipah tah in school kikhen angah lel kit tan. Last period kichai ding konin chavang lai thonggo ahung ju kit tan ahi. Thangboi jong thaset tah a gunoi a abag kikhuh puma ahung lhaidoh chun, apotdoh le school gate mai a Boineng in vaipho puma ana nga chu amu tan, ngaidam thum dingin akigo tan ahi. Hinlah ajachatna ana jo jeh chun ache phei kigo in ahile, Boineng in ahin kouvin, Thei Thangboi, neihet masanga bon vaipho noiya neidinpi theile ipi dia tunia hi nahetsa khat nanung ngat a gunoi a chu ding le nahi ham? Thuchen hevah leng hiti chanpi hi einin genthei kitoh ponte. Semthu thucheng ho hin eini kikah a kihetthem louna hin polut kit dahen, tia ahin sei chun, Thangboi in anung vet le Boineng lhiso chu amun. Boineng ven, kei themmo joh ahi, nei ngaidam in. Hijongle tuni chanin nangin loi le pai a neikoi jeh in ken ima kasei thei pon. Hibanga kalungsetna hi sei ding kati nikho a hiche thu kana jah jeh a, khohe phalou kei lungthim hi semthu thucheng in anatsah in, nakoma sei dia kagot cheng jong eina lah amangpeh e, ati tan ahi. Hichun Boineng in lungdong tah in, nathusei chu nasei lou vangin sot a panin kahet tai, ven. Nasei masanga kona kana sanpeh nahi tai, ati chun, ama ning ding chun anom lheh jingin kilungsetna lampi jot khom ding chu ahi lhon tan. Chavang thonggo noiya chun phat sotpi masanga kona ana umsa lungsetna chu ahin ledoh tan, ahung khangdoh tan. College kei jong hung nom mong mong tan. Hichun vaipho neocha noiya chun kilungset tah in lam ahin jot khom lhon tan ahi. Amani hinkho hi kisei le Boineng hi Thangboi sanga lhani atah jo ahin, hijeh chun Boineng in lungset tah a, Heu, tia akou ji teng jongle Thangboi ajahcha ji lheh in, kilungset hinkho ahin man lhon a pat hin hahsatna ijat um jongle kingailu tah in aum jing lhon in, khat genthei kom le khat in atilkhouvin amani kikah a kiginmo ti ho chu aumpon. Thulam leng ahin jah lhon jongle tahsan tah sangin totna in anei ji lhon tan. Exam jong ahung nai thim tan, school authority ho a konin camping um ding thu ahung ging tan ahile, amani dingin thanop aum lheh in. Ajeh chu kimutona phat hung tam intin, nehkhom thei, donkhom thei hilhon ding ahitai. Hitia camping um phat ahung hi phat in, class 12 exam pe ding jouse chu ahung kijot lut tauvin. Amani kilungset helou chu a principal pau seh seh ahitan. Teacher ho ahelou um tapon. Hinlah phosal ding anom pouvin, ajeh chu amani hi department cheh a lekha langa bol thei tah le kilungset hilhon jongle miho le teacher ho maiya thilse bol lou beh, teacher ho lungset chang ahi cheh lhonin. Hitia hinkho aman jing lhon laiyin nikhat hi bazar a lekha le thildang angaicha ho choh dia pot lhon a ahung kile lhon, school gate aphah lhonin Boineng alungvaijin alhudan tan ahi. Hichun akinthei pen in hospital nailam pen ti chu Sielmat Hospital a chun apolut lhon tauvin. Phone choi lou ahi jeh u chun koubei lam ding jong ahet thei lhon pon. Thil chohna dia asakhauva apoh sum ho chu um sunsun chu amangin aboipi tan. Nilhum ding ahitan, amani la kile theilou dia aum lhon tah jeh chun aum thei pen in school lang ajonin teacher ho ahetsah in ahin dal tauvin. Hichun anu le apa ho jong ahetsah uvin ahin dal lut tauvin. Tichun o, houpi theilou ding bangin aumin, ahung chalo teng jongle akam le ana a konin thisan ahung long jin, aloi le apai koima vet ngam ana hitapon. Boineng nu chu salamin athadan in, lunggim valjin alhuin, hijeh chun in langa alepoh tauvin ahi. Thangboi le a classmate ho chule a teacher ho kitho in achuti boipi tauvin, lekha sim khoh laitah ahi jeh chun students jouse chu amaho nop le da thum louvin camp a lut in alesol tauvin, hinlah Thangboi vang anom tapon. Chetah sang chun alekha ho akilah in hospital a chun Boineng boipi toh lekha sim akop tan ahi. Jan imu khalou ahitah jeh chun atahsa chun alal thimin, hinlah ama vang alungset pen dia genthei ahi jeh chun khohsa kit pon. Sun tengle Boineng nu le pa in aboipi jin ahi jeh chun Thangboi class ache jin, hinlah ipi kibol ham ti jong helouvin, sun nilum in lunggim nan amathah den jin, alungthim a chun ama le ama kihou jin, Boineng in hinkho bei bang hin nei kha tale ipi kati ding ham? Boineng nao, kei khankho ding gel lou banga idia donbut theilou hela imumang del kigo nahi. Kilungset hinkho mang bep ihi lhon e boi, idia genthei natoh nei lamto ham? Ole lungset hi hitia kigenthei ji joh ham? Lungset lampi nei musah hi lamlhung keiya nei puilhung lou ding ham, tin hetman louvin lonlhi ana long den ji tan. Teacher ho le aloi le apai ho ahelou aumlou hijeh chun koima apohnatpi lou aumpon. Masanga gol phapen a anei Gugun jengin jong alhembi jou tapon. Ama dia lunglhep kilhepna a lungset Boineng bou chu ana hitan. Class kikhan in gangchel in hospital lang chu adal in, agalhun le vangphat umtah in Boineng chu ana toudoh tan. Agalut kigot le anu le apa palanga apotdoh lhon in, hichun Thangboi chu akoudoh lhon in, ipi ipi ham adong lhon tan. Hichun Thangboi in jong ima jouse aseipeh tan. Hichun anu in Thangboi koma chun, Boi, Boineng hi athi ding phat kitippi ahitai, ibailo diu ham? Chung Pathen gonsa in kilah u hitin, kilhamon tau hite boi. Nalhah jou lou ding kahe e. Hitobang ma a chu achunnu ken jong ka it in, lhasetna le lungnatnan gel hih in, lungset tah in adamsung beh in, alhasetna ding ima hin bolpeh hih in boi, tia lhiso puma ahin sei chun alungmo abangin ima sei ding ahetapon ahi. Hichun room agalut le lungmong tah a Boineng ana tou chu amun, amani din phat aum kit tan. Thangboi chu akiphat lam thimin hinlah jachat pumin alunin, akoma tou le Boineng in akhut ahin tuh in, nui hiu hiuvin hitin ahin sei tan. Heu Thangboi, hibanga ilungset nang hi kei dinga kahinna kibena ahi. Itihchanpi kahinna a umta dingin jong katahsan pon. Hijongle nakhonung khankho ding kagel le vejou poi. Idia eini chunga hibang gentheina hi hunglhung ahitadem? Na anga lungmonga kicholdam ding bou kanom e, he u. Hinlah eini din phat lhom val tai, ati chun akoi cha khe in, Boineng, koiham nadam jou lou ding ahi, tia asei chu, kei ka um e, olmo hin, chule Pathen jong aum nai. Ipi nalunggimpi ham, tia asei vang chun ahung kinuhdoh ding kigo in. Hijeh chun kitim hamham in ana um ta o, tin washroom a agalut in, alhembi ding bai naocha, achunnu ngai a akap bangin hakan agakap tan ahi. Lungset lampi hin lholut bep ahi lhon vang chun kilungsetna vang kum 10 val kilungset ho sangin jong agil join. Hilai muna chun akinuh den tan, asot thim phat in, Boineng lungdong khante tin amai akiphet in alut kit tan. Hichun Boineng ana imu tan, Thangboi jong akhut atuh in akoma chun atouvin amai chu aven. Amu masat nikhoa African ho le phat sotpi a lungsetna sei ngam louva ana umdan ho chu athah geldoh in akah le anuija jin, akah le ahung lhisoh jin ahi. Amu masat nikhoa aumchan ho le phat sotpi a lungsetna sei ngam louva ana umdan ho chu athah geldoh in akah le anuija jin, akah le ahung lhisoh doh jin. Doctor round chi ho ahung tauvin akile ding kon uvin, Doctor pan Thangboi koma chun, nang a ipi nahi ham, tia adoh le, a upa kahi e, atin. Hichun doctor pan jong Boineng hi jing le in langa lepo tauvin, damjou lou ding ahitai, kaboipi ngapchat tapouve, ahin tin ahile, Thangboi jong alungchang koina ding helouvin doctor pa chu asangkhol in ana man in, Hei, doctor nahi lou ham? Nakin kibol tang, round chi bou hilou nabol. Ipi ham nabol? Adamjou lou ding hijongle, adamjou na thei dinga dingchana nabol diu chu me. Sum ijat lut ding hijongle apodoh ding kakivat pouve, tin akisen ja jengin ahile doctor pa jong kiphat lamin apotdoh tan. Jingkho ahung vah tan. Boineng nu le pa ho toh kihouto in phai langa apu tauvin, sunin in kihuilha toh gomin phai sunga vetna thei thei aveuvin. Boineng chu Thangboi in alengkova atuh in, avahlepi jin anu le pa in vang agalvet tho lhon tan. Phai langa apu hi board exam jou ahitan, hichun garden lah a ho touna thei khat a chun neh thei neh pumin akidai lhonin, Boineng in, He u Thangboi, hibang nikho hilah kivel mu kit tapon tin, tuni nikho hi Pathen in ana gontuh ahile, eini dia jong lungset lungtup molso nikho jong ana hi maithei ding ahitan. Ivangse lheh lhon hina, ilungtup lhon hi numei ching le numei pha khat toh ana molso tei jin o, tin Thangboi in amai atuh in chomkhat pi amu le Boineng mu asuto in. Hichun aseijin, Boineng ven, Boi, namai a lonlhi hi kakitepna hetpehna ahi. Ka hinkhoa kalungset masat pen le nukhah pen nahi ding ahitai. Nei dalhah nikho tengle nang chung Pathen anga kei dinga nahung tao jing ding, kei hi leiset a hi nang puldou a hinkho kaman ding ahitai. Nang tailou koima toh lungset lampi jot khom lou ding kahitai, tin akhut atuh in, in lam ahin jot tauvin. Hitia phai hospital, Sija hospital a hapta khat ho tobang aum jouvin. Nikhat Thangboi bazar a neh thei choina potnin phone ahung gingin, Thangboi, hung loi jin boi. Nanao Boineng in nahol hol jeng tai, tia anu in ahin kou chun akhut a achoi neh thei jong gel phalouvin, auto khat ahin manin Sija ahin del tan. Lampia traffic jam ahi kit in, hichun bhara apen akengin ahin del tho tan ahi. Alhun le Boineng chu ana kap in doctor ho le anu le apa te ho kitho in ana um kimvel uvin, akam le ana a thisan long chu kham jou ana hi tapon. Alungchang in thisan ahin pehdoh jou lou phat in ahai jou tapon. Oxygen abohpeh un, hichun chomkhat a imu lhu tan ahi. Hiche nidan hin doctor hon jong Boineng hi leiset a umlou din ateppi tauvin. Minute 5 jou velin ahung hamdoh in, akama oxygen kibohpeh chu aladoh in, hichun ahung paodoh in, He u, nei pom o, tin Thangboi in jong aphei akikhapsah in, asam ho ajut nampin hichun atousah kit tan. A anga apom tan ahi. Hichun o, amani dia phat nunung pen chu ahung lhung tan. Hijeh chun anu le apa ho jong doctor ho toh kihouvin ache un, amani vang lungset kamcheng sut jou lou ding chu aphat neisun lhon chun asut pan lhon tan. Boineng in aseijin, He u Thangboi, nang sanga hi leiset a lhakhat a hung peng masa kahin, nang sanga hinkho kana mangin, lhakhat sung chu nang kana ngah in, tun jong nang sanga masa jo kit ding kahitai. Naleiset in hinkho nomtah in hin mangin lang, kaphattheina cheng hi nachunga kangah ahi. Kache nung tengle hung kap hih in he u. Kalha leng vaikhante, lungmong in neilhan, neikah tengle kanohgui abing jin, kachena ding lama kache ngam jipoi he u. Kakicha vale, nang beiya um ding kahitai. Nidan khat jeng cha bon naumlouna mun kium louva, tua phat sotpi nang beiya kaum ding kagel le chung Pathen jong lungmol kasa e. Hinla kahinkho eisempeh pan akinunglah ding ahitai he u. Hung vangpha o atile, Thangboi in ima seiman talouvin Boineng in achaina din aleiset a ahinna hu ana lan, alaicha phat chu ana lhing tan ahi. Thangboi chu avangse lheh in, kap jong kap thei talouvin aumden tan. Apom ngai bangin apomin, lhakehsa angai lai chu a-anglai a apomin, isei louvin aumden in, chomkhat jouvin Boineng nu le pa ahung lut lhon le Boineng in amit asin chu amun, ahoupi le adonbut lhou pan in ahung kap lhon tan. Hichun Thangboi ahung kingkhangin, amit a konin olchan lonlhi ahung longdoh in, akoicha kheh in hichun ahin houpin, Nao Boineng, tun vang nache tai na. Thou kit ding lah nahi tapon, nahin kou leng nathouvin, nahin donbut nadem? Kalungset dan akeh khat jeng jong seisah man louva neidalhah jeng ham? Boi, leiset mihem kahi nom tapoi, idia hi bang genthei hi neithohsah jeng ham? Lungset lampia lhung jou lou ding ihitah jongle, hi leiset dalha masa ding kei joh ana hita leng o, tin akinuh den tan. Thangboi jong anu le apate ahung lut uvin, hiche hi result out nikho a Thangboi sangtah ahung lolhin kipapi ding nikho chu hospital sunga mou lhon ding nu Boineng kana joh in ana mang tauvin ahi. Koiham Thangboi lhembi jou ta ding, avel vel a ipi kibol ham jong hethei talouvin alung meipi abang jengin, phat chesa khankho cheng geldoh pumin anao Boineng lungdamsa chunga chun senlai nao bang ana kap den tan. Koiham angai lai in aholsin sana lonlhi long lou ding le khankho lui cheng mil ding. Thangboi vang angol abang jeng tan, achunnu le ajopa jengin jong alhembi jou tapon, thou kit talou dinga vut sai chunga chun hung thouvin Boi tin anao Boineng lhangai in akap den tan ahi. Thusim hichan chun akichai tai, ahin ngai ho jouse chunga kipa thu kahin seijin, thusim dang dang jong ana ngah jing u hite.